sur cette police douce, mes lèvres patinent, toute la surface plane. Et alors, vampire assoiffé de l'espérer victime, je sens le sang et devine ton pouls, et ça met le feu aux poudres de l'excitation. Sur la plage des draps défaits et froissés, une danse nouvelle va commencer. Tu cherches de tes yeux mes nouvelles intentions. Moi, je fouille dans ton regard ta prochaine destination. On se jauge en jouant de nos sourires complices, dressés comme des cobras qui s'estiment et se toisent et se tournent en rond. Reptation de serpents, sifflement de messes passent. Pour combler les envies de chacun, tu te jettes la première dans un mordillement d'épaule qui me fait flancher, blessure symbolique qui m'oblige à m'allonger. Je capitule, me laisse faire prisonnier de ma charmante geôlière, ma charmeuse, qu'adviendra-t-il de mon sort? Je m'en remets ravi à ces sulfureuses envies. C'était une sorcière. Je suis pris de maléfices, de vices et d'entrain, les mains dans les mains, les doigts crochetés. J'observe le manège de ces idées cachées. Chambre de rêve, cachot luxueux et des barreaux de lit pour une prison de bras. Elle serpente d'une douche de cheveux où se confondent nos têtes si proches, jusqu'à mes esgourdes pour laisser échapper de discrets mots salaces. Puis passe déposer un baiser brûlé sur ma bouche en combustion, descend au cou, puis au torse, et d'une main habile s'empare d'un geste précis de mon sexe envieux. Servi le bagnard, tout en travers du plumard, la maîtresse prend son rôle au sérieux, esclave heureux d'une matone coquine. Elle s'approche lentement de la hampe de chair qui s'érige pour elle, comme pour faire durer le supplice, sirène au pied du phare. Et je tressaille, je vacille, quand de sa bouche elle m'aspire, et que les tridents sortent de ses pupilles qui me fixent et me plantent, hypnotisé par les billes qui me défient d'extase. Pris dans des fourches codines de cette fellation exquise. Dans l'atmosphère de sa gorge, suffocante en prise, je félicite le travail de la langue tantôt ingénue, hésitante, tantôt experte et maligne. Les yeux clos, je déglutis des tisons, des braises rougeoyantes, étincelles de luxure et de stupre érotique. Je te veux, et tu m'as. Et puis, il faut que je te donne à présent, dans une impatience d'amant, une part de cette langueur océane, de ce plaisir convoité, dans l'éloquente volonté de s'offrir l'un à l'autre, qu'on se donne en partage, en pâture. Ceci est mon corps, prenez et mangez, abreuvez-vous les uns les autres. Alors, allons, je te fais comprendre sans me dire que la danse doit changer de sens et qu'il est temps que j'approche l'encens, l'essence de ton bien et ton plaisir, à toi, l'entrave de mon corps, d'attache, la fleur de ce jardin suspendu au temps des capitales préliminaires. Ton sexe à toi, où quand je le regarde, deux cons se font face à face. La langue déterminée à une expédition en territoire tropical. Chaleur attirante, humidité chaleureuse,
Je lappe léopard l'oasis de cette jungle. Je bois à ma soif, dans un mouvement sans retenue. Je remplissant ma langue de mammifère, animal, instinctif, état primal, de s'ensauvager ensemble. Je guette ton plaisir, l'ouïe au saké, d'entendre, d'écouter tes gémissements indistincts ou tes paroles affirmées. Je m'embue d'un diffus brouillard, étuve d'une serre de fleurs sous le soleil de minuit. L'heure à laquelle les cheveux agrippés s'hérissent dans des coiffures d'amour langoureux et demandeurs. Cunilingus aux portes de l'enfer, je touche les abords du Styx. Je fais preuve d'abondance, j'introduis un doigt sensible et délicat dans un bain gourmand. Les braises reprennent, la baise s'annonce. Il y a l'amour, le sexe, le torride, le temps qui s'arrête. C'est la parenthèse tufteuse, sensuelle. Déjà nus, on laisse tomber l'invisible, voile porté par la pudeur et les statuts, la morale et le beau, le propre, la religion et l'éducation. Et puis là-dedans, nos natures à toutes et tous. Il reste sur nos chairs habitées, posséder la seule volonté de jouir pleinement, donner le plaisir l'un à l'autre, profiter de l'écoulement singulier du temps, de la rotation de la Terre et de celle de la Lune. J'agrippe tes pieds qui me font de l'œil, quand toi, toute retournée qui retrouve ta place dans le lit, tu me proposes de faire le dos rond, groupe gagné loin des coupes du monde. C'est univoque et silencieux que je me dis en plein délire, libre pour une fois déchaîné de toutes les affreuses labeurs, impératifs, virulence du quotidien, dans l'intimité de cette chambre devenue temple sur archipel, d'un coït, d'une baise divine, d'une partie de jambes en l'air céleste et fantastique. C'est extra. Le rose de tes petons, la blancheur de tes fesses, je pénètre et j'accélère dans ton vagin conquis. Je cherche des mains trop disponibles et ton cul est un sein pour occuper ton espace et tu me dis oui. Et je me délasse dans cet exercice qui me terrasse, qui me torpille. Un feu ardent au bas du ventre, j'essaye, je fais en sorte que bite ne soit pas mes seuls neurones activés. Tu respires fort, tu déchires l'obscurité, tu romps le sombre. Je souhaite ton orgasme, je m'oxymore pour ne pas faire du pléonasme. Je navigue à vue, vigie sur le mât, de crier ensemble la prise du même vaisseau. Je claque une fois cette fessée, obtenir tes yeux là, jusqu'à maintenant oubliés dans un bouquet d'oreillers. Tu te retournes nocturne, nyctalope, dans ce midnight interlope, pour passer à autre chose. Toi-même volubile, prolixe, en demande de ce changement qui scelle l'accomplissement. Tu veux me chevaucher, monter sur moi, aller la bicoque à ton amarrage, toi qui flotte dans ces contrées marines avec des élégances d'amiral. Tu me gouvernes, sextant et vu à nu. Tu t'amarres sur ma bite d'amarrage pour le prochain retour sur terre. Tu poses devant moi deux seins, ni chon ni oui, mais qui m'emballent, qui me cachent le jour, et qu'à pleine main je malaxe. Et toi tes flex, tu joues de tout, et des fesses pour accélérer ton ivresse d'amour et de sexe. Bassin luisant, échine léchée, jambes et pieds caressés, on se dévisage, l'un à côté de l'autre, dans des nuages et des fumées et de fusion. Silence pur. Silence pur.
Silence pur, je t'ai. Silence pur, tu m'as. Silence pur, l'amour. Merci. Je suis dans le train. Je vois les gens sourire comme des niais en regardant leur téléphone. Et forcément, tu imagines ce que tu veux, mais tu imagines. Et tu te dis que dans ces moments-là, si c'est un message de la personne que tu aimes, plus rien ne compte autour de toi. Rien. Il n'y a, je crois, rien de plus fort. Mes peurs s'enfuient et s'enfouissent. Il n'y a plus que toi. Je suis comme une niaise à regarder mon téléphone. Le mec en face de moi est comme un niais à regarder son téléphone. Et des fois, il y a les gens qui pleurent. Ceux qui regardent leur téléphone l'instant de 2 secondes, une notification? Non. Et là, forcément, tu imagines. Hier, une semaine, 1 mois, 1 an sans cette personne, sans ce sourire niais qui t'habite et qui t'anime, plus rien. Le vide. Mes peurs reviennent et ressurgissent. Il n'y avait que toi. L'impression d'être rien sans l'autre, que rien, plus jamais, pour toujours, seul sans cette personne qui te donnait le sourire. Et quand tu pleures, il n'y a plus rien qui compte autour de toi. Rien. On centralise, on focalise sur une personne, sur cet autre que l'on pense être indispensable à notre vie. Alors qu'au fond, la seule personne indispensable, c'est soi-même. Mais ça, on ne le sait qu'après. Une fois que ça va mieux, une fois que ce qu'on a projeté dans l'autre ne nous fait plus sourire ou pleurer. Quand on n'a rien. Rien à part soi-même. Je ne sais même pas si je l'aime ou si j'aime l'idée d'aimer. Une grande sage m'a dit « L'amour, ça ne se projette pas, ça se vit. » À partir de ça, je suis d'accord, mais moi je vais projeter le fait de le vivre. Besoin de contrôler, tout contrôler, même l'incontrôlable. Car oui, je pense que l'amour est l'une des choses les plus incontrôlables qui puissent nous arriver intérieurement et extérieurement. Parce qu'on dit souvent qu'on ne choisit pas qui on aime, mais on choisit encore moins qui va nous aimer. Et quand j'essaye de contrôler, de comprendre comment je suis arrivée là, je comprends pas. Je ne me rappelle plus de ma période de niaise. Je n'ai pas contrôlé. J'ai réussi, je n'ai pas contrôlé, et je t'ai dit, je t'aime. Ça bug. Et depuis ce jour-là, je contrôle mes paroles pour pas dire de conneries, car apparemment ce jour-là, j'ai dit une connerie. J'aurais dû te dire merci. Moi, qui suis-je à l'intérieur de ça? L'impression d'avoir besoin de quelqu'un, à tout prix être deux, la quête d'une vie, la quête d'une société qui nous fait voir des schémas parfaits, un mariage, des enfants, un divorce. Vous dites, si t'es pas divorcé, t'es pas à la mode.
On est tous à la recherche d'un schéma. Le nôtre, le vôtre, le sien, le tien, le leur, le mien. L'important, c'est que cela convienne à soi et à l'autre. L'autre. Quand elle est là, c'est mieux. C'est vrai ça. C'est mieux quand t'es là. C'est quand t'étais là, pardon. Je ne voudrais pas t'offenser. Je ne voudrais pas te déranger ta vie, ton passé, ton présent, ton futur. Fais comme si je n'existais pas. Regrette ce qui s'est passé. C'est peut-être mieux quand je suis pas là. Ça aurait été peut-être mieux si je n'avais pas été là. Voilà à quoi je fais face. Non pas à toi, mais au fait que cette histoire n'aurait pas dû exister. Et moi, pour continuer de vivre, et je ne vais pas dire survivre, je dois me dire que tu mens. Tu mens, tu ne penses pas ce que tu dis. C'est comme si quelqu'un te disait « dis-lui ça ». Mon cerveau n'arrive pas à imaginer ces mots, ces phrases sorties de toi. Le regret. On a changé de schéma pour laisser ce qui était violent sur le bas-côté. Apparemment, on a laissé nos souvenirs avec notre amour. Et on a gardé que la merde dans ce nouveau schéma. Le schéma. Et moi, si je veux pas me marier, si je ne veux pas d'enfant, qu'est-ce que je vais devenir? Et toi? Toi, qui es-tu? Schéma imparfait, plan chamboulé, assumer qui on est? Non. Non et non. Tu as eu peur, j'ai eu froid. Une partie de mon cœur, ton odeur, j'ai pleuré. T'as pleuré, c'est de ta faute. C'est de ma faute. C'est de notre faute. Toi qui ne me regarde plus. Ou fais semblant, je ne sais pas. Et moi qui te regarde encore. Dans les lieux communs, lunettes de soleil, pour pas montrer que je te regarde. Pour pas leur montrer que je te regarde. Et pour pas te montrer que je te regarde. Je ne t'aime plus. Mais je t'aimerai toute ma vie, que tu l'acceptes ou pas en toi. En moi, c'est acquis. Tu es le premier amour d'une vie. Et comme tu n'es plus là, mon amour, me voilà à fréquemment me soumettre et m'adonner à cette parenthèse enchantée qu'on appelle vulgairement masturbation. Oui, me revoilà dans ma solitude à reposséder et réhabiter cet havre de paix et de joie donné librement par moi-même à moi-même. Bien que je ne l'ai jamais totalement déserté, même en ta présence. Oui. Me voilà à souvent me masturber. Et peut-être le fais-je aussi pour combler ton absence et confondre ma douleur. Oui, je me branle. Et ce, avec une soif et une délectation souveraine. Ce que j'aime dans la masturbation, au-delà du plaisir physique que je peux en tirer, aussi gratuit, intense et fugace que soit ce plaisir, c'est que la masturbation n'est pas action purement mécanique, loin de là. Elle est œuvre totale, mêlant toutes les capacités de mon esprit à celles de mon corps et à tous mes sens. Je m'explique. Admettons que je me prenne maintenant le sexe entre les mains et que je me mette devant vous à l'agiter de bas en haut ce sexe, de haut en bas. Admettons que je me branle là, ici, mais point important, sans ne penser à rien. Admettons que je mastique, disons, de manière clinique, comme une frappe chirurgicale. Peu importe l'application que je pourrais y mettre, peu importe la pression qui
pourrait aller du simple effleurement de mon gland à la prise dure et ferme de ma verge. Peu importe le rythme plus ou moins lent ou rapide avec lequel je déciderai d'en jouer. Peu importe la douceur ou même la violence de mon geste. Peu importe la fréquence des répétitions ou la durée totale de mes mouvements. Peu importe tout cela. Si je n'imagine rien, il est très peu probable que j'arrive à une quelconque jouissance. Non, pour jouir, il faut bien plus. Pour jouir, il nous faut à tous ajouter à ce pauvre acte machinal et solitaire un stimulus fictif. Il nous faut des stimuli rêvés. Rappelez-vous vos heures indues. Remettez-vous dans votre peau frémissante de ces secondes-là. Replacez-vous confortablement dans votre propre intimité salace. Calez-vous bien à U et à dia sur vos fesses et vos sièges. Au besoin, fermez les yeux. Prenez le temps. Imaginez. Vous voilà, dans la solitude de vos nuits et la moiteur de vos draps, à vous tourner et retourner l'oisiveté et le moindre fantasme, sans arriver à dormir. Et voilà que vos doigts se mettent nonchalamment à courir le long de votre entrejambe. Puis, ces mêmes doigts finissent par cramponner votre sexe, comme si votre vie en dépendait. Nous voilà, toutes et tous, dans ces instants-ci, devenus des dieux omniscients de nos divers univers érotiques. Nous voilà, auteurs et autrices de dizaines, de centaines de films crus et baroques, mettant en scène un monde liquide, au ciel teinté de rose. Monde peuplé de beaux corps attrayants, lascifs et gourmands. Monde où les chairs chaudes ne peuvent être que sensibles à notre approche, à notre charme ou à notre pouvoir supposé de séduction. Monde où toute volonté étrangère se retrouve soudain soumise à nos désirs libidineux et à tous nos caprices luxuriants. Monde où tout abordage badin devient invariablement coquine conquête. Monde sensuel, suave, sauvage, assoiffé et gémissant, où tout se résume à la qualité d'un souffle, d'un épiderme, d'un parfum, d'une caresse, d'une muqueuse, de la courbe d'un muscle. Monde privé, dans lequel tous nos immanquables ratés de la vie réelle deviennent, dans ces milliers de délires catins en catimini, captures triomphantes et royales, à tambour et cœur battant. Monde magnifique et magnifié, dans lequel nous transformons tous nos lamentables échecs en victoires tonitruantes, incontestées et incontestables, bien que parfois, juste pour agrandir et complexifier notre plaisir, nous minaudions les mines contrites et les griffes acérées des chats échaudés. Dans ce fourbi secret d'infinie barbarie et autres diableries, il y a de tout. Il y a celles et ceux que dans la vie on a à peine perçus, mais dont l'apparition furtive à un quelconque coin de rue a suffi pour allumer en nous une nette et irrépressible pulsion. Il y a celles et ceux avec qui nous avons partagé tout de même un sourire, un regard ou un silence complice. Ineffables secondes durant lesquelles pointait une indéfectible et tendre attraction. À vrai dire, avec cela, avec celle-là, il n'y a rien eu d'autre en vérité que ce temps entre nous suspendus. Fragile équilibre dont nous aimons à rejouer seul la précarité et l'écoulement. Pour les étirer cette fois-ci
jusqu'à pouvoir expérimenter la chute jointe d'un enlacement et d'un long baiser. Il y a aussi celles et ceux avec qui il s'en est fallu un jour d'un cheveu, et ce cheveu, nous le plions à présent 100 fois en 4. Nous le repassons à notre fantaisie et à notre avantage. Ce cheveu, nous le plions afin de posséder corps et âme, ce qui n'était resté dans la réalité, esquisse ou promesse fallacieuse. Il y a aussi celles et ceux qu'on pourrait dire amis ou connaissances, que l'on a pourtant désirés, plus ou moins intensément, ou plus ou moins fréquemment, au cours d'un temps plus ou moins long, sans jamais oser leur confesser notre aspiration occulte et parfois dévorante. Il y a aussi celles et ceux que l'on a aimés ardemment d'un désir sans retour, amours unilatéraux au goût d'inachevé, que nous parcourons à nouveau dans notre tête, en les dotant d'une fin commune de loup, et surtout d'une fin heureuse et orgasmique. Toutes ces foires nôtres à bestiaux mimifiques, mi-cul par-dessus cornes, dont nous domptons les cabrements et le moindre soubresaut, nous, les nouveaux maîtres rêvés implacables. Tous ces arènes manquaux, à mille queues délicieuses et mille coupes délectables, dont nous disposons à profusion et que nous chevauchons à l'envie. Pour ma part, il y a bien des femmes que je n'ai de fait jamais embrassées ni même touchées, mais avec qui j'ai pourtant fait des milliers de fois l'amour en songe. Femmes longuement accouplées à de nombreux scénarios, copulations conjuguées dans différents endroits, dans de nombreuses positions, sous différentes latitudes et attitudes, et ce, durant de nombreuses années. De ces femmes, il y en a même peut-être ici ce soir, soit à mes côtés, soit dans l'assistance. Alors, j'aimerais en profiter. Oui, voilà ce que j'aimerais leur dire à toutes ces femmes, à elles, à chacune d'elles. Allô? Allô? Je vais tomber sur le répondeur. Musique. Femme présente dans mes veines et pourtant vaine. Femme que je me plais à plonger de tout votre long dans la lie outrepassée d'un quelconque futur antérieur à l'anguille. Merci. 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 Femme funambule, aux reins avachis et chavirés en charivari, qui ont la folle outrecuidance de danser mollement entre chacun de mes nœuds coulants et tous mes barreaux de chaise. Merci. Merci, merci. Femme fantôme, qui dans les profondeurs de mon magnétique océan séminal m'accepte à cuisse ouverte en votre sein généreux et chante à tue-tête votre paillarde grivoiserie sur le pont de mon envie. Merci. Merci.
Merci. Merci, femme fantasme, femme fontaine, que je pars et dote d'atours et d'atouts fantastiques, vous qui tanguez intangiblement et vous targuez de l'indécence de totalement m'aimer. Le corps soudain laissé à l'abandon complet et à la déraison ravie, merci. Merci, femme nuisette, femme noisette, merci, femme fruit, à qui j'agrippe les grappes juteuses pour sucer le sucre et la salive sucrée. Qui de nous, dites-moi, a joué à qui mieux et rué à qui perd gagne? Qui de vous sut à quel point j'ai rêvé de vous par le passé, femme possédée? Merci, femme mais désormais, à ma merci, merci à vous, femme hors d'œuvre, hors de toute réalité, excepté celle du stupre et de la dépravation lorgnée. Merci, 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 femme fatale, merci, femme létale, en position fétale, qui, sans le vouloir, sans même le savoir, avait battu des pieds et des mains au creux de mes vagues ardentes et de mes typhons frayés, perdu au milieu de nos émois à nous, brinque-ballés de nos ébats béats. Vous, femme long feu, femme courte piaille, femme poule, merci, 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 merci à vous, flamme tout feu, tout femme, vous, femme champ, femme chambre, femme chambre, merci, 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 femme succulente qui font en bouche et font de mes silences des voluptueux cris et de mes larmes des orgies, vous, qui avez écarté d'une faveur discrète les douloureux égarements et mis à mal, au bout du compte, ma quarantaine, avant-vers de quarantenaire. Merci, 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 merci. Merci, merci d'être là, patiente, toute à la queue, pour caler mes nuits en cuillère et vaincre impétueusement ma solitude moutade. Merci de réchauffer en vous et vos poils velus mon cœur glouton et mes mains orphelines. Merci, merci, merci aux 69 êtres tâtonnant entre voile, ombre, vapeur et naufrage, sans qui il serait dur de voyager ou de tout simplement vivre. Merci à vous, merci, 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 femme licencieuse, licenciée, à qui j'invente 1000 baisers volés. Merci, merci, femme sacro-sainte, qui incessamment susurre 36 mots doux à tout bout de chandelle sainte de mon propre sang gonflé. Merci, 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 femme phoque, défroquée sans pitié pieuse. Merci à vous, merci, vous, merci, mes fantarones varones. Merci, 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 merci. Femme fielle, merci, femme miel, merci, femme vielle, merci, femme ciel, merci, femme ronde. Aux cheveux amandes et à la sueur poivrée. Merci, merci, femme, grâce auquel je peux grassement m'amender en vue de joyeusement éjaculer de tout mon sou, sans retenue, éjaculer, malgré la rudesse des hommes et la rigueur de l'hiver. Merci, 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 merci. Femme flanelle qui feule dans les brancards et les ruelles. Merci, femme feu follet aux yeux mollets. Merci, merci. Femme fort qui reçoivent sans broncher mon inconstance et mes boulets. Merci, merci, femme cyclone. Merci,
Cyclope, merci. Femme Cyclade, merci, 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 merci. Merci. Femme Foutraque, tout à trac, merci. Femme Trocatrique, merci. Merci, merci, merci. Femme. Merci. Foudre. Merci. Foule. Merci. Foutre. Donc je le répète, vous aviez Laura à la pole dance à la danse. Vous avez Lucie performance plastique. Vous aviez à la musique Dan, Garance et Bottercello. Vous aviez un interprète et auteur des textes que vous avez écoutés, Florent, moi-même, et un G. Et encore une fois, la vidéo qui passe est de Virgile et Seb. Enfin, pas de même, on a des intrus. Et en fait, j'ai oublié de vous dire au début, on se donne quand même un thème, et le thème de ce soir, mais j'espère que vous l'avez deviné, était amour, sensualité, sexualité, tabou. Voilà. Bravo. Encore un grand merci au Vin Gourmand. Alors, tu me fais un grand signe si c'est une bêtise. Il me semble que là, on peut rester là pour boire un coup et tout ça, et partager, et puis rigoler. Et vous pouvez, pour les gens qui veulent, aller à l'étage. Non ? Voilà. Et sans les consommations. Et voilà, par contre, si vous montez à l'étage, il faut être tout nu. Non, je sais pas. Il faut laisser vos consommations. Voilà, c'est le seul truc. Et Alice, tu vas dire ? Merci. Et donc pour ceux qui sont déjà fans ou pour ceux qui ont découvert Felucette, on a plusieurs Felucettes là, je fais de l'auto-promo complètement. Hein. Alors voilà, on a plusieurs Felucettes en cours. On en a un, le prochain, au Champ 24, pour les gens qui connaissent. Le 27 mai. Enfin, vous verrez, il y a une page Facebook. Le 7 mai. Le 7 mai, pardon. Si vous voulez, il y aura la page Facebook en grand. Il y a fin juin, on jouera dans un château, le château de Pouzauges, parce que c'est là où c'est rigolo pour les gens qui sont là pour la première fois, c'est que chaque proposition est assez différente de la suivante en fait. Par exemple, en mois de juin, on jouera dans un château avec des cracheurs de feu et des gens qui font de la bielle. Voilà. Il y aura aussi une émission début juin sur graffiti, enfin bref. Pour ceux qui veulent suivre Felucette, vous pouvez le suivre sur Facebook. Et puis, ah si, le chapeau. Et donc on va
C'est une structure de punk qui n'a pas d'argent. Donc, si vous voulez donner de l'argent aux artistes, je vais passer parmi vous avec un chapeau. Voilà, c'est tout. Et merci d'être venus, merci à tous d'être venus à chacun. Merci. Dis-lui la vente aux enchères. Alors, attention. Alors, attention. Apparemment, Lucie, il est possible, si vous le voulez, parce qu'en fait, alors, je le dis quand même, il y a un petit côté défi dans Felucette. Par exemple, Lucie, c'est la première fois qu'elle réalise une peinture en temps réel. Voilà, c'est aussi un défi pour elle. Mais, si vous voulez l'acheter, c'est possible. Et donc, elle partira au plus offrant. Ça part à partir de 3 000 €. Non, voilà, après... Donc en fait, s'il y a des gens qui sont intéressés pour acheter la peinture, vous pouvez vous approcher auprès de Lucie pour discuter du prix. Voilà.